Mae Gwenan Prysor yn disgrifio'r amser hwnnw pan gyson nhw wybod fod ei mab yn dioddau o leukemia. A'r berthynas a ddatblygodd rhyngthi hi a'r nyrsys oedd yn siarad Cymraeg yma yng Nghymru a hefyd yr ochr draw i'r ffin yn ysbyty Oherwydd. Wel, y sefyllfa oedden ni yno oedd bod deio wedi cael ei diagnosio hefo leukemia a oedden ni'n derbyn gwasanaeth yn Glan Clwyd a hefyd yn Older Hay yn Lerpwl. Be ddigwyddodd o ran yr iaith Gymraeg oedd bod cymysgedd wir yn Glan Clwyd yna dipyn o staff yn siarad Cymraeg yna. Ond yn Lerpwl hefyd, yn Older Hay, mi o'na chydig o staff yn siarad Cymraeg ac o rywun yn gallu ffeindio nhw allan yn reit fuan oedd yr enwa ni wrth gwrs yn awgrymu bod ni'n dod o Gymru. A o'na amball i nyrs yn gweithio ar y ward a hefyd o'na un o'r doctoriad o ddim yn gweithio'n un o'n gyrchol efo ni. Ond mi oedd o'n siarad Cymraeg ac oedd hynny'n rhoi rhyw deimlad mwy cartrefol rwysydd fatha bod na bobl yn dallt ni felly ac yn ymwybodol o'n cefndir ni allan de. Yr effaith o ran defnydd o'r Gymraeg oedd bod rhywun yn teimlo mwy cartrefol ac yn teimlo bod rhywun yn medru rhoi di stori drosodd yn gliriach. Ond dwi ddim isio awgrymu bod haid i bawb yn y gwasanaeth iechyd siarad Cymraeg achos yn un peth fydd hwnna byth yn mynd i ddigwydd. Ond hefyd, mae yna rôl i bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg o fewn y gwasanaeth iechyd achos mae yna posib dall pobl heb siarad yr iaith, ond wrth fod yn sensitif a helpu bobl allu cyfleu be maen nhw eisiau cyfleu yn gliriach. O'n i yn teimlo bod pobl ddim digon o hyder i siarad Cymraeg, ac oherwydd bod gennau ddiddordeb yn y pwnc yma, o'n i'n trio gwneud o'n haws iddyn nhw a dweud, ddim yn bwysig beth i lefel eich Cymraeg chi, nid arholiad Cymraeg ydy hwn, ond ffordd o wneud person bach 6 oed i ddim ond mwy cartrefol mewn lle diarth iawn, a mewn ffordd, bod nhw'n sylweddoli na nid amdani anghenion nhw a'u defnydd nhw ar Gymraeg. Mae'r gwasanaeth iechyd ond am wneud profiad cleifion mwy a bregus cymdeithas yn teimlo'n fwy cartrefol mewn sefyllfa o bryder a gofn, mae'n debyg. Ni'n trilio lot amser y ward yn sbyty Glan Clwyd. Nyrsys yn deud, o, di'n Cymraeg i'n digon da, ac o'n i'n deithio nhw mewn ffordd mwy a ffeind fedrwn ni felly, bethau, dydy hwn i'm amdana chi wir, mae hwn amdan yn hogyn bach chi angen y gwasanaeth gorau fedr o gael. A wedyn trio defnyddio hynny o sgiliau iaith sydd gynnyn nhw, mor fychan neu mor ddiffygiol ydy hwnna yn ei barn nhw, mae chydig iawn yn helpu lot i jyst torri'r ffinia na lawr ac i wneud bobl deimlo'n gartrefol, achos hwnna wedyn di'r allwedd i gynnig gwasanaeth a gofal o safon uwch.